Ok les gars, comment ça va? J'espère que vous allez super bien. Et bah ça y est, c'est la suite du Master Set. On essaye d'avoir le Master Set de Pokémon 151. Voilà, je suis pas un collectionneur, un grand collectionneur, je me suis lancé sur cette série avec mon meilleur pote. Et là c'est pour ça, j'ai ouvert l'UPC Mew, j'ai ouvert les coffrets à la Casa, Elector, le portfolio, le coffret poster avec les trois starters. Et là aujourd'hui, le dernier qui me manque, le TB Ronflex. Donc voilà, vous voyez que j'ai déjà le guide de jeu en main parce qu'il était glissé dedans. Et en fait, j'ai vu qu'il commençait à partir, donc j'ai préféré l'enlever. À l'intérieur de cette ETB, on a pas mal de choses, dont une carte, la carte Ronflex, qui est juste super jolie. Voilà, je voulais l'acheter. Je voulais pas ouvrir de TB Ronflex. Et en fait, je me suis dit, si tu fais cette collection, tu la fais à fond. Pour le set, allez, on va acheter la Ronflex, le TB pour avoir la Ronflex, et tout le reste. Je sais pas pour vous, mais je trouvais très qualitatif. Tous les box sur 151. Autant à la Casa Elector, les cartes étaient jolies. Euh, alors les bundles, bon, les bundles, les tiny aussi, c'est pas très très. Pas des gros coffrets, j'appelle pas ça des coffrets. C'est pareil, l'UPC Mew est très joli. Et là, on va ouvrir ça ensemble. Alors dedans, on a un guide de jeu. Alors, on va regarder un peu ce qu'il y a dessus. C'est vraiment de jeu. Ah oui, donc vraiment. Ah ouais, ça a l'air de parler peut-être du jeu. Ah, pas sûr. En tout cas, on a la liste des cartes, de toutes les cartes possibles et inimaginables. En tout cas, possibles et inimaginables sur 151. Ah là là, c'est les plus belles, celles qu'on veut. On en a déjà. Donc nous, on va rechercher Charisme de Giovanni. On a l'une des golds que l'on n'a pas. Je sais plus laquelle c'est. Il me manque Tortank. Dracofeu, je l'ai eu avec mon meilleur ami sur son UPC. Pour son anniversaire, je lui ai offert un UPC. Je m'en étais offert un aussi. Et il a eu deux Drago Full Art alternatives dans le même UPC avec Elector X en full art alternative. Donc vraiment une folie. Et voilà. Alors nous, ce qui nous manque beaucoup, c'est beaucoup de full art. Des full art alternatives. Je sais qu'il nous manque Carabaf, il nous manque Herbizarre. Il en manque pas mal, Pikachu. Et en ex, il nous manque que Mew et Alakazam. Bon, allez, maintenant, place à l'ouverture. Je vais décaler le guide de jeu, le coffret. Ah, on voit, c'est quand même qualitatif. C'est quand même joli. Bougez pas, je reviens tout de suite. Je vous le laisse. Ça là. Et on va les prendre au cas où quelques slips de protection qui pourront nous servir en cas de gros hit. Ça, j'y crois. Alors voilà, il y a plein de gens qui disaient que 151, il n'y avait pas un gros ratio. Écoutez, moi je suis pas quelqu'un de chanceux, ça s'est avéré pas chanceux, j'en ai pas eu beaucoup. Mais voilà, mon meilleur ami a ouvert trois full art alternatives les plus jolies, donc deux Dracofeu et un Elector X. Donc je suis pas si sûr que la ratio soit biaisée. Mais bon. Alors l'ouverture, unboxing. Alors c'est très joli. Voilà, présentation d'en haut. Alors là, je vois la misère là, déjà. J'ai mon meilleur ami qui a déjà ouvert, donc je connais à peu près ce qu'il y a dedans. Ça sert. Alors là, vraiment pour jouer, ça va trop servir. Donc là, on va avoir les pièces pour les lancer de pièces, les dés. Donc les dés, ils vont nous faire pour les dégâts, mais aussi pour savoir qui c'est qui commence. Aussi, des fois, tu as des attaques avec les dés. Alors bon, ben, les dés sont assez normaux. C'est vrai que bon, un petit X marqué ici. Bon, pas fou. Ah, par contre, les jetons, please. C'est quoi, un poison, un feu? Ah, bah non, non, moi tu mets un Pokémon dessus, tu mets un Ronflex dessus, je sais pas. En tout cas, je trouve pas qu'ils se sont fouillés là-dessus. Alors la suite, pour l'ouvrir par contre. Ah si, ouais. On va lever ça comme ça. Alors, nous avons bien tous nos boosters. 3 et 3, 6 et 3, 9. Alors, les 9 boosters, on va les laisser là. Ensuite, nous allons avoir... Alors, sachant que cette boîte est une boîte rigide, en vrai, pour faire une collection, pour mettre une collection dedans, ça peut servir. Et ça, je sais pas, ça ressemble un peu pour classer. Pour mettre tac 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 et classer. C'est assez joli. Bon, bah, il y a les 151 premiers Pokémon. Ça ressemble un petit peu, en tout cas, on a sur la boîte. On l'avait sur le tapis Mew, qui est joli. Ensuite, nous avons... Ta ta ta. Oh, elle est magnifique. Elle est très jolie. Et voilà, je pense, ouais, on voit bien la caméra, la brillance, qui est très jolie. Je vais pas plus l'ouvrir parce qu'il faut que je la protège directement. Donc je vais la placer directement en protection. Là.
Alors ensuite, je sais, j'avais vu, je me suis spoil aussi en regardant l'arrière de la boîte. On va avoir plein d'énergie. Alors vous allez me dire à quoi ça sert. En vrai, avoir des énergies, assez d'énergie pour le jeu, pour jouer vraiment au jeu plateau, c'est très compliqué si on ne fait des boosters. Et j'ai trouvé ça super bien qu'on puisse en avoir ici. Donc je sais pas combien il y en a. Je pense assez pour faire des decks, même s'il n'y a pas beaucoup d'énergie de feu là, ce que je vois. Mais en tout cas voilà, ça va nous servir pour vraiment jouer au jeu. Et là en dernier, les petites sleeves 151. Voilà, c'est joli. En vrai, bah voilà, ils ont fait pur. Je trouve qu'ils ont fait vraiment 151, une extension très pure, très épurée plutôt, parce que pur c'est un peu plus... Peut-être pas le mot adapté, mais très épuré et franchement ça rend super bien. Là aussi on voit. Allez, ça je m'enlève. Si vous voulez, je peux laisser le coffret, hop, avec la carte dessus. Ça fait joli. Et maintenant, place à notre ouverture de booster. Allez, on est parti. Premier booster, on va faire assez rapide. Alors j'en ai gardé des boosters comme ça, donc voilà, ça, on peut y aller un peu plus fort. Allez. Et on est parti. Ouais. Alors, celle-là, hop, je sais pas si... Ouais, en tout cas, j'ai vu une petite ombre à l'arrière. Alors, Canard Tichou. C'est la carte que j'aime le moins, parce que j'ai vu plein de fois et je la trouve pas très très jolie. Coquillas. Fossile Nautile ancien. Ramolos. Alors, je recherche aussi les reverse. Arcanin qui est très joli. Tentacruel. Allez, oh, le petit Ronflex, j'ai eu du mal à l'avoir. Je crois que c'est mon premier doublon. Continue avec Dodrio en reverse. Seconde reverse. Petit A. Et attention pour la première. 2 étoiles. Oh, super! Alors, c'est super. C'est Alakazam X que bah, j'avais besoin. Je l'avais pas. Donc ça, je suis trop content. Et l'énergie acier en brillante. Super, je suis content aussi. J'aimerais bien avoir le Master Set des énergies en reverse. Hop là. Waouh, super. Ah, déjà, ça c'est... Franchement, les X tombent assez souvent. On en a eu pas mal. Mais c'est vrai que c'est toujours les mêmes. Donc vraiment, je suis content d'avoir la Kazam. C'est une de moins. Il me manque en X, il me manque plutôt Mew après celle-là. Et j'aurai toutes mes petites X. Hop, allez. Oh, ça brille encore. Bon, faut que j'arrête de me spoil. Je sais pas si vous l'avez vu. Allez, on continue. Misterbe, Férocinge, super joli. Miaous, Neneuf. Invitation d'Erika. Magnéton. Nidoqueen. Allez, première reverse tentacuelle, pas de God Pack. Deuxième reverse. Charisme de Giovanni. Et allez, pour la dernière. Ce sera une étoile. Oh, ce sera que Monsieur Mime holographique. Qui est assez joli. En vrai, ça fait une belle petite holographique. Hop, on va la placer là. Allez, on continue. Troisième pack. En vrai, alors voilà, je sais pas vous. Moi, c'est la première collection que je fais en entière. J'ai toujours eu des cartes Pokémon, mais c'est vrai que je me lançais pas dans une collection. Je l'ai fait. Et là, maintenant, je pense que c'est la première et peut-être dernière que je fais en Master 7. Parce que c'est assez compliqué. C'est Hippotrampe, c'est assez compliqué. C'est cher aussi. On va pas se mentir, les cartes Pokémon, c'est très cher. Et il faut avoir de la chance. Moi, j'ai eu de la chance par rapport au Dracofeu, par rapport au Full Art alternative. Mais ça demande quand même un budget. Donc je pense que par contre je vais faire une collection de toutes les full art alternatives qui sont pour moi très jolies. Donc je vais ouvrir et si c'est pas si j'ai une full art par exemple normale, je les changerai. Je pense que ça peut être un bon compromis parce que je suis pas fan des terres cristal non plus. Allez, troisième booster, première reverse, piste cyclable. Deuxième Osley. Ah, j'aime beaucoup Osley. Allez, un petit. Allez. Ah, une étoile. Ah, électrode holographique. Celle-là non plus, je sais que je l'avais pas en double, je l'avais pas en beaucoup. Et elle est très jolie. Avec une petite énergie combat. J'ai dit énergie point, ça y est. La fatigue du dimanche soir. Hop, allez, le quatrième booster. Après, j'enlèverai un petit peu les cartes communes que l'on a eues. Ah, je suis content du Alakazam. Très joli. Et là, on voit vraiment la brillance de Groudon. De Groudon, ouais, allez, de Ronflex. Mais, ouais, une très jolie carte. Allez, on continue avec Mélofée. Machoc.
Rapprocher un peu ça, Porygon. Electek. Ampiflore. Franchement, les designs sont très jolis. Gros ballon. Colossinge. Colossinge et Ferrosinge sont très jolis, je trouve. Sablette. Et ben, je suis pas sûr de l'avoir en reverse. Très jolie Sablette. Oh, et je nous spoil en plus en dessous. Ampiflore. Et en dessous, ça sera Ossatueur. Osselet, Oslatueur, Ferrosinge, Colossinge. Je pense que c'est des cartes qui ont été très jolies. Qui, vraiment, on ressent l'âme du Pokémon. Un peu Ossatueur quand même. De son histoire, où on sait que c'est un Pokémon un petit peu vénère quand même. Ouais, quand même très joli. Allez, celle-là, on va toutes les mettre sur le côté un peu plus protégé. Et on va continuer. On a fait, après ce booster, on aura fait plus de la moitié. Et bon, bah, un hit à la Casamex, qui je suis très content, je l'avais pas. Et après deux belles, trois même. C'est vrai que je viens de l'enlever, mais on a une troisième belle holographique. Je peux la replacer, hein. Je vais la placer ici, ça fera plus joli. Qui est Ossatueur. Allez, on continue. Ouh, il y a du bord. Alors en fait, je me dis que je me spoil, mais en fait, c'est juste les bords à chaque fois qui sont holographiques. Et donc, je me spoil pas du tout en fait. Je fais juste une impression. Allez, soporifique. Bulle bizarre. Mini Draco. Moi, Draco alternative, j'aimerais bien avoir. Full art alternative que je n'ai pas et qui est très jolie en plus. Scarabrut, j'aimerais bien la paquer tout du moins. Transfert. Nosferalto. Pikachu en reverse. On l'aime toujours ce Pikachu, il est joli. Mini Draco. Et ça sera Dracolos. Ouais, Dracolos, je crois que j'ai eu en 15 fois. J'ai eu en 15 fois en holographique. Hop, allez, on a fait la moitié. Bon. 4. Ah bah non, bientôt la moitié. Allez, on va continuer, on continue. On va finir cette ETB. Bon, pour l'instant, juste une X. Allez, ça va être un peu léger. Il nous faudrait au moins un autre hit. Carte jolie. Allez, on est parti. Smogo. Sac de nœuds. Tadmorve. Psychoquack. Rapace des pics. Oh, les Pokémon qu'on aime pas bien. Onyx. Ah, je suis un peu déçu de l'illustration d'Onyx. J'aurais bien aimé. On voit qu'il est grand, mais on dirait pas qu'il est majestueux. Ouais, petit serpent de pierre, quoi. Non, je suis pas fan. Allez, Draco, qui est magnifique. Très jolie carte. Hippotrampe. Hippocéan. Et sera... Ah bah voilà. Quand je disais que Dracolos tombe souvent... Alors je sais pas, peut-être qu'il y en a qui l'ont pas. Ah, une énergie en dessous brillante. L'énergie électrique. Voilà, ça, j'avais un petit peu prétendu. Mais moi, je l'ai en plein de fois. Donc voilà, je pense que je vais pouvoir un peu les échanger, les vendre, les mettre un peu dans des paquets pour que les gens aient des holographiques. J'espère que qu'il n'y a pas que moi, enfin qu'il n'y a que moi qui ai eu des holographiques de Dracolos et que je vais pouvoir les échanger parce que ça fait beaucoup. Ouais, franchement, je dois avoir 6-7 fois. Rakaillou. Rondoudou. Starry, j'aime beaucoup. Petite illustration de Starry. Salamèche, je vais vous rapprocher un peu pour voir. Reste. Persian. Gros tas de morve, fidèle à lui-même, toujours aussi moche. Nidorino. Allez. Fantominus, ouais. Alors là, le délire de l'illustration, on en parlait avec mon meilleur pote. Ils ont fait quand même toutes des illustrations assez simples. Hein. Là, je peux prendre Nosferalto. Voilà, on ressent un peu quand même la force du Pokémon, le sens du Pokémon. Là aussi, on le ressent. Mais c'est vrai que c'est quand même spécial. Alors attendez, parce que dessous, je crois que... Eh non, pas du tout. Ah, le Voltali. Le Voltali holo. Assez joli aussi. Je trouve que tous les holos de les évolutions sont assez jolis. Franchement, Pyroli et Aquali sont franchement toutes jolies en holographique. Il n'y a pas déçu, en tout cas pour les holographiques, je trouve toutes jolies. C'est pas toujours le cas. Ah, et surtout un petit big up pour le métamorphe. Le métamorphe que on n'arrive pas à trouver. On n'arrive pas à trouver. Bien caché dans l'illustration, peut-être qu'on l'aura. Allez, Osléabo. Goopix. Magnéti. Hippocéan. Kabuto. Ortide. Allez, un deuxième ex. Au moins une ex. Allez, une full art alternative quand même, ça serait cool. Une seule là, dans les 9, ça serait cool. Allez, Evoli. Herbizarre. Oh. Et ça sera gros doudou X.
Bon, c'est déjà quelque chose. Avant le dernier booster. Allez, la petite ex qui tombe. Alors, 2 ex. Oh, c'est sympathique. Je sais pas combien sont les ratios. C'est vrai, enfin, combien. Si, il y a beaucoup d'ex. Voilà, de full art. Allez, le dernier pour Godpack. C'est ma dernière ouverture sur le 151. J'aurais tout ouvert. Une UPC, les coffrets lecteurs à la Kazam. Donc voilà, ça c'était mon dernier. Allez, pour me faire kiffer, c'est le dernier. Faites-moi kiffer Pokémon. Allez, Piafabec chez Tiflor. Ouah, j'en prends 2 par 2. Magikarp, Misterbe, Nina, Aéromite. Bon, bah, pas de Godpack. Galopa, Trio Piqueur, Rondoudou. Et la petite dernière. Et bah, ça sera un Amonistar holographique avec une énergie ténèbres en holo. Bon, et bah voilà, ça y est, on a tout ouvert. Donc au moins on a quand même eu de belles cartes. Donc bon, bah, on l'a ouvert surtout pour lui, hein. Le Ronflex avec le Alakazamex. Et après quand même Dracolos, gros Doudou X que je pourrais échanger, ça c'est cool. Et après bah, on va avoir du Ossatueur, on va avoir des belles cartes. Et voilà, une petite ouverture sympathique pour la dernière. Et la prochaine fois, je vous ferai la suite, ce sera découvrir toute ma collection sur 151. Allez, je vous fais des gros bisous. Bonne soirée les mecs.